國際上要緊來關心歐洲新世代阿里安64型火箭發射成功，這是頭一擺的商業發射，欲載 Amazon Leo 衛星計畫頭一批32粒衛星進入近地球的軌道，咱趕緊來看覓。 4, 3, 2, 1, top. Allumage ESR et décollage. Ariane 64型火箭升空，這是歐洲目前上強的火箭。頭一擺載四个由 Ariane 集團研發的 P120C 固體火箭推進器，載超過20棟，共 Amazon Leo 衛星裝好勢，囥佇火箭頭前20公尺長的所在。 The next 32 satellites for Amazon Leo have started their journey on board the first Ariane 6 with four boosters. Wow! And that was a beautiful launch. 根據官方規計，逐支 P120C 佇真空當中上大的推力是474噸。歐洲火箭工業當咧佮包括 SpaceX 等等在內全球厲害的競爭對手比拼。Ariane 64型火箭是歐洲上新的版本，這也是頭一擺商業發射，為 Amazon 衛星計畫 Leo 部署32粒衛星。 You can see from the onboard camera the separation of the main stage. Wow, it looks amazing. This again is a very precise step of the flight and a very key step. Ariane 航太公司佮 Amazon Leo 簽18屆火箭發射合約，這擺成功發射代表歐洲太空產業已經起飛。未來計劃2027年開始，逐冬進行10擺的發射，予歐洲會當有獨立進入太空的自主能力。公視新聞吳文玲編譯。